Ih hnoi nduov wuov, duqv gorngv mbiungc, mbiungc dingh deix liuz, yie mbuo mingh saau mangc gaax maaih jiouv mv maaih. Mingh huaav koiv, mingh saau lomc aqv, huaav koiv hlen. Saau mangc gaax maaih jiouv. Biauv kouv haic yiem duqv camv hnoi, biauv haic yiem duqv yietc hlaax i hlaax biauv. Buatc lungh nzang aqv, kuh mingh borngz lomc, kuh mingh saau lomh ndiev, mingh saau mangc gaax maaih jiouv mv maaih. Deix hnangv norm mbuo dorh jienv mbuo mienh muoz-doic zungv caux jienv mbuo mingh borngz lomc oc. Mangc gaax hnangv nor hitv deix daaih mbuox mbuo. Mbuo dapv daaih ga'naaiv daaih liuz mbuo nyei loh. Cuotv domh jauv daaih mingh. Gan jienv mbuo mingh mangc gaax mbuo mingh zoux nyungc, mingh lorz duqv haaix nyungc, zoux cuotv haaix nyungc mangc ih hnoi. Naaiv faaux qiex zorng ga'jiouv. Ga'jiouv lomc hnangv nor oc mienh muoz. Yie mbuo daaih maaih muoz-doic camv, daaih maaih muoz-naaiv hnangv. Heuc dauh daaih tengx yie mbuo borngz lomc yaac maiv daaih daaih. Lomc, lomc yaac jangv. Naaiv lomc yaac jangv faaux mingh mingh mv dorngx. Naaiv ceix jauv ndau ga'ndiev. Ceix jauv ndau oc. Zuqc wetv lorqc, dauh mbuo njiec ndau gaax. Jiou ndau ga'deix faaux mingh gaeqv dangh hnamv gorqv daic ndau wuov oc, jiou ndau. Daaih ziux deix mbuo naaiv hnamv duqv kungx yaac zuqc gaeqv jiouv. Kuonx daux hlan haih ndortv nyei naaiv. Muoz maaih yie gaeqv jiouv oc. Jiouv daaih naaiv naaiv. Naaiv jiouv. Maaih nyei hnangv nor gaatv naaiv. Gaatv nqoi nie oc. Gaatv nqoi. Guaix lorqc, guaix gaeqv hnangv, guaix gaeqv dien nzengc mingh dangh zouv nyanc. Ih hnoi naaiv hmuangx liuz daaih mangc hnangv lorqc. Buatc mbuo ninh orqc gaeqv nyei, dien dien hnangv mv horpc gaeqv wuov, ih hnoi daaih mangc mv horpc gaeqv lorqc. Ni, gaeqv mangc meih, mv baac gaeqv duqv nyei lorqc hnangv naaiv. Ih hnoi yie gaeqv nyei hnoi duqv jiu hlo deix. Ok. Naaiv, naaiv jiou ni, ni faix daic ndau wuov. Naaiv, naaiv jiou daaih naaiv oc. Naaiv yaac jiou. Naaiv yaac jiou. Naaiv, gaeqv daaih hnangv naaiv oc. Jiou oc naaiv. Ok, caux jienv mbuo mingh mangc gaax daaih mbuo. Jiu yangh daaih naaiv oc. Mangc gaax jiex ndoqv nzengc. Mangc gaax jiex ndoqv. Naaiv jiu yangh baeqc. Naaiv jiu jieqv dongh naaiv oc, naaiv lomh naaiv hnangv. Ni, naaiv lomh naaiv hnangv oc, mienh muoz. Ni lomh naaiv hnangv naaiv. Faix dingc lorqc naaiv. Naaiv se gauh bangc lungh njang nyei dorngx. Ni, hmuangx mv buatc oc, naaiv ni dongh naaiv oc. Nor, naaiv maaih gaeqv daaih ninh hiav haaix ndortv nzengc aqv. Ziux mangc dangh hiuv duqv zien dongh naaiv maaih jiu nyei. Naaiv jiu oc, naaiv mv baac naaiv hlo nyei naaiv. Naaiv jiu zaux hlo nyei. Naaiv jiu beiv hlo nzengc, siqv nyei ni. This kind mushroom look like a golden central, yeah. Look like, but it's not. But something wrong. Something, some kind of mushroom, we don't know the name yet. This might be the poison. Look at this one. Yeah. This one mucho grande. Yeah, mucho grande. Mv baac no way no. Ni, aav longc duqv naaiv lomh ndiev hmuangx daaih. Mangc mv buatc. Mangc naaiv. Naaiv, naaiv longc duqv lorqc naaiv. Hmuangx sutv oc, muoz-doic mangc gaax. Naaiv mangc buatc daaih jiu daaih naaiv oc. Maiv zoux ziux haih bun hungh zoux aqv. Mv duqv daaih zoux daaih. Mv nzunc njang loh, buatc loh naaiv, naaiv njang aqv, naaiv jiu daaih naaiv. Faix nyei gaengh hlo oc. Deix maaih nzunh, deix maaih joih. Deix maaih joih. Faix nyei gaengh hlo. This is called this, yeah, this is broken. There's a black trumpet. Yeah. Look like some kind flower. Yeah, they call the, look like a black little brown. It's not real black. They call the black trumpet. And yeah, there's a red dot, but not clear. Naaiv yie buatc jiu oc, yie dangc jienv naaiv liuz mingh gaeqv jiu bun mbuo mangc. Mbuo mangc gaax hnangv nor oc. Naaiv jiu oc naaiv, ninh mbuo heuc, mbuo mienh waac heuc jiu jieqv. Gorngv jiu jieqv naaiv, Janx-Meigaa waac heuc black, naaiv heuc black trumpet liuz, Janx-Taiv Janx-Laauv heuc เห็ดดำ This is เห็ด called เอิ้นว่าเห็ดดำ เห็ดดำ คือดอกไม้ เห็ดดำ ภาษาไทย ภาษาเมียน ภาษาเมียนเอิ้นว่า jiu jieqv, ภาษา Meigaa เอิ้นว่า black trumpet. Naaiv mienh muoz mangc hnangv nor oc, hnangv ndiangx-biangh nor nzengc nyei oc. Naaiv yie mbuo heuc ndiangx-biangh jiu nor. Mv ndau naaiv maaih camv norm deix nyei, ndau yie gaeqv deix daaih, gaeqv deix daaih zoux lungh muonz hnangv lai, daaih saau mangc jiez gorn hnangv. Naaiv hmuangx oc, mbuo lorz ga'jiu jiu hmuangx nzengc cuotv taux naaiv daaih liuz, daaih hitv kuonx aqv, hitv kuonx naaiv njiec ndiev ziex loh. Buatc jauv. Mangc gaax naaiv. Mangc gaax jiex mbong, mbong yaac hmuangx nzengc naaiv. Mv siau naaic, mangc gaax wuov. Taux jauv loh, taux cie loh, mingh gormx hmuangx haic, mangc mv buatc. Mangc mv buatc jiu gaeqv. Naaiv jiex deix, deix jiex zorng. Haiz hueiv hueiv jiex zorng. Mangc buatc jiu gaeqv oc. Naaiv yie mbuo taux ba'hnyangx mbuo daaih bueix naaiv oc. Mbuo ih hnoi mbuo aengx maaih kuv ziangh hoc, kuv hnoi kuv ziangh hoc. Liuz mbuo aengx taux naaiv daaih liuz mbuo dingh jienv naaiv. Daaih mbuo dingh jienv naaiv liuz mbuo aengx faaux mingh lorz gaax duqv jiu mv duqv. Ba'hnyangx mbuo gaeqv duqv jiu camv nyei yiem ndau. Mangc gaax maaih jiu mv maaih hnyangx. Mbuo, mbuo doic mbuo yietc zungv dauh dauh dongh mv gaengh buatc naaiv nyungc jiu nyei dorngx, deix wuov, jiex mbuo mingh mangc gaax maah. Daaih yie mbuo buatc jiu yaac haiz, daaih yie mbuo buatc jiu daaih wuov aengx mbuox mbuo oc. Nor mbuo naaiv hnangv yie mbuo faaux bieqc lomc aqv, deix mbiungc hlo haic. Mbuo jiu daaih naaiv oc. Daaih hmuangx dingc aqv. Jiu hlo nyei naaiv. Ni, mbuo dorh mbuo daaih mangc jiu ndau wuov. Hnangv nor oc ni, ih zanc naaiv jiu hnangv nor. Hlo hnangv nor, mbuo gorngv hlo nzueic hnangv nor. Hnangv naaiv mbuo gaeqv. Mbuo mangc deix liuz yie zuqc gaeqv jienv faaux qangx mbaeqv. Camv dingc aqv, mangc daaih. Wuov dauh faaux ndau mingh mangc, mangc gaax wuov ninh ndau souv caangh laangh mv tong gaeqv haaix mv hiuv. Mbuo naaiv hnangv yie zuqc gaeqv loh mienh muoz aac, daaih hitv dangh maaih hnyouv yie daaih mbuox. Mienh muoz aac, yie lorz buatc jiou ndau daaih. Mbuo daaih gaeqv dangh jiou oc, mbuo gaeqv dangh oc, ninh jiou dongh naaiv. Baaix deix nyei mv baac gaeqv hlo. Deix bun mbuo mangc naaiv. Naaiv ninh jiou hnangv nor oc naaiv. Gaeqv daaih zuqc gaqv nqoi jiouv zaux. Gaqv nqoi jiouv, taux baav zorng nzengc wuov. Mangc naaiv, naaiv jiou nzengc oc naaiv, deix naaiv jiou nzengc. Deix naaiv taux jiou, naaiv jiou, naaiv jiou, taux naaiv nzengc daaih naaiv jiou. Jiou oc naaiv, baac taux ndau mv deix jiou, mv haih jiou naaiv, baac jiex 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 daaih jiou nzengc.